Him too like man. I no know. God created women. Only so muke guy. Chai. Baba, abeg, deliver this guy. Nothing is too small for the gods to run. Yes. If I run am finish, if he see man, he go run. I believe you. I believe you. Ya kwanụ nke other boys na-ata nwa ya ma na-ata ụmụ nwoke. Na ka ịrụ n'ike. Oga, you no go say anything. They catch you. I say make you shut up. Sit down here. Ebelebe otu pancha ye. My children. Sir. Why are you people here? Baba. Eh? This thing na my cousin brother. This boy now wey you dey see like this. Okay. I no know, he just dey possess. I no know wetin dey possess am. I don try all my best. He too like man. I hate am. Him too like man. I no know. God created women. Only so muke guy. Chai. Baba, abeg, deliver this guy. Nothing is too small for the gods to run. Yes. If I run am finish, if he see man, he go run. I believe you. I believe you. Ya kwanụ nke other boys na-ata nwa ya ma na-ata ụmụ nwoke. Na ka ịrụ n'ike. Nah, if you ask me who I go ask. God forbid. But na ya we dey run am, sha. Sure. Ọtụmọkpọ. Yeah. Ọtụmọkpọ. Yeah. Ọtụmọkpọ. Ebelebe otu pancha ye. Sure. It's done. The spirit don comot. Thank God. Hey! But we go do another thing, make this thing complete. Sure. You understand? Make other things complete. You get things wey we go do. Things wey we go do plenty for here. So, ka ọ na-apị m aka n'ike. Blood of Jesus. What do that? Wetin you do? Amaka, why are you touching the god's nyash? If I go comot your teeth. Baba, this thing you say is done. It was done now. Amaka, God has done. Doesn't like him. The gods are sexy. Is it? The gods are sexy. One of me fit talk this thing again. And I go kill him here. Why you dey lick tongue? Why you dey lick tongue? I don't know. E be like say e don dey fall in love with you. Why? I don't know. I go comot him tongue for here now. Come on here. I say, come. Come on. Come, come, come on here. Baba, you no fit do anything. Do wetin you no for break. Jesus! Ọkụ mmụọ nsọ gbagbu unu. Shit. Family of Homo sapiens. Mụ na Mashagali nọ ya ata m o. Cover my nyash with the blood of Jesus. Ah, BMS. BMS. More weeds, more weeds, bro. All right. Lamborghini, bro. More whips, bro. Fuck that shit, bro. Yeah, yeah. You got the drop, you got the drop. If you near me, if you near me. Top, top, top rich.